Ya, jadi uhur nami, paima manduan. Jadi ma uhur nami, kurang lebih marsalah nami, mohon maaf. Sai Tuhan ma na totap mamasu-masu hita. Horas dan Salom.